Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja Mongolbar, 30 tarík August 2022. Aijjar hóboror surhi. Norwer Kanadar modot Rohingya refugir. British Germanor modot Rohingyar ICJ-r bisar. Bangladecor hókumotor toiyari Bormar militarir bom hamla. PDF-or hamla military kaunsilor mootor hálot. Pakistanor hókumotor toiyari faní banor maincóre modot goríbar hálot. OIC-r hosúr bon Israelor Folostinor hálot. Daw Aung San Suu Kyi'r ziyólor adalotor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Norway Refugee Council Secretary General Director Mister Erlend torfóttun Bangladecót aiyóna 5 bosóror uore foijjonto óiye dé Rohingya refugee ókkolore nizor mon cámaik loiyóna héfazoti intezam loi Bormar decóittar hók loiyóna Bormar modé wafes dibolla buli ASEAN, China, UN-or torfóttun mozbutor sáte modot goríbolla de Rohingyar mamlare siyasi torof loi hámicálla hól gorí zaibolla buliyó CNN-or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Aró fúañtiyóno Kanadar uorettékar parliamentor zimmadar Ratnar torfóttiyó Rohingya refugee ól Bangladecót asé dé ítarar hálot din bodin hóraf ói aiyé dé yíanolla buliyóna Rohingya saidor torfóttun Kanadaye lagatar modé modot gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna Rohingya ókkolor héfazoti intezam loiyóna Bormar modé dibolla buliyó modot gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye dé CNN report. Rohingya refugee Bangladecót 5 bosóror uore foijjonto óiye dé ítarar hálot din bodin bari aiyé dé yíanor fúañtiyóna kemor bútore din bodin Rohingyar fuzaindó becá-becí ói aiyé dé yíanolla buli mumikká Rohingya ókkolore zoldir sáte Bangladecór hókumote miliyóna Bormar modé hók loi wafes dibolla buli kucíc gorí zaibo buliyó Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna ICJ modé soledde Rohingya jenosaidor uore bisar uore faibolla buli British edde Germanyr torfóttun Gambiyare sáat diyóna Rohingyar jenosaidor uore modot gorí zaibo buliyó OIC-r nomainda Mister Suleimanor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Washington DC Director Policy Doctor Azim Ibrahimor torfóttiyó duniyair torfóttun Rohingyar mamlare eddikká noriyóna Rohingya ókkol hálotor uore duk fadde mamlare diyan diyóna Rohingyar uore sóiyi torikare bisar gorí dibolla de Bormar hálotore thík goríyóna Rohingyar hók loi wafes dibolla buli modot gorí zaibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye dé ICJ-r report. Myanmar Military Council edde NUG-r PDF loi Bormar lorair mukabela modé military saidor torfóttun 86 zonor moot óiyóna, PDF-or torfóttun ekzonor moot óiyóna, decóitta manúic 20 zonor uore foijjonto military councilor torfóttun bon goijjé dé yíanor fúañtiyóna 40 zonor uore foijjonto gór fura di félaiyé buliyó NUG-r torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Sagain hodé cóor yíanor modé military councilor plane tinlá loiyóna hámla goijjé dé íbar modé becá-becí manúic ókkolor gór duaror uore luksán óiyóna dazonor uore foijjonto mal saman ókkol furiyóna sái ói giyói buliyó NUG-r torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna din bodin Bormar bútore lorai bari aiyé dé íbar modé military councilor torfóttun becá-becí háwai jáaz loi hámla ókkol din bodin gorí aiyé dé yíanor fúañtiyóna Arakan state-or bútoreyó lorai din bodin becá-becí gorí aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG-r report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Momen edde Foreign Secretary Masud bin Momenor torfóttun Bormar hókumotor militariye Bangladecór Bandorbon Naikkonsori area modé Bormar hókumote helicopter loiyóna bom duwa félai dé mamlar uore foila bare cúrur modé Bangladecór torfóttun mamla yíanor uore muhálek abas tulí dé mamla inor uore lagatar modé talac gorí zaibo buliyó Bangladecór ministaror torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna mumikká endilla honó hálotot nogorí fán foijjonto lagatar modé mamla Yiánor uore tahkikát zari rakíyone muúmikká kanunir torof loi ekcon loibou buliyó Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyóna. Bom duwá félai dé íin no fúçileyó muúmikká endila kisímor bodhóror hañsar modé honó hálotor modé hóraf mamela gorí nofaré foijjonto mamela iínor uore talac goríyone hól gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka Report. OIC Secretary General Mister Hussainor torfóttun Israilor hókumote Folostinor uore bekanuni zulum ódde Alasta mosóitore kobza goríyone insaniyotor hélafor bará zulum ókkol goríye dé yiánor uore OIC torfóttun Israilor uore mozbutor sáñte hosúrbon diyé buliyó OIC cífor torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyóna. Israile din bodin Folostinor uore zulum ókkol goríye dé yiánolla buliyóna muúmikká fura duniyar musolmanor dil mon hóraf ói aiyé dé héndila torika loi zulum ókkol goríye dé íinor uore dé intarneconor torfóttiyó Israilor uore saf dibolla dé intarneconal kanunoré mani zaibolla buliyó OIC torfóttun aros goijjé dé yián zana giyé. Din bodin barabari maramari zulum ókkol Israile Folostinor uore gorédde íinoré zoldi rukíbolla buliyó aros goijjé. Yián óiye dé OIC report. Myanmar NLD r zimmadar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi re Ogostor 29 tarikor dinor modé adalotor torfóttun tuliyóna ziyólor hókum goríbor accíl dé mamela yiánor uore Mandalay adalotor zimmadar U Myint Thein or torfóttun COVID-19 biyaramor zoriya Daw Aung San Suu Kyi r mamelaré fáisala gorí nofaré buliyó adalotor hañsá hañsá hotá hoiyá ekzone hoiyé dé yián zana giyé. Daw Aung San Suu Kyi r uore muúmikká aró bout kisímor kudurotir mosibotor mamela dé, helikoptar dé, oinno saman ókkol kinné dé mamelar uore muúmikká moddima loiyóna mukabela zari gorá foribor asé buliyó hoiyé dé yián zana giyé. Bormar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 18 macor bútore power re kof gorína hókumot mozbut rakí muúmikká ham gorí zaibolla toiyari loiyé buliyó military council or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé RFA report. Pakistanor cóor hóittor duiyánor modé becá-becí faní ban zóror zoriya luksán óiye dé íbar modé 1000or uore foijjonto manúcor moot óiyona, 33 miliyonor uore foijjonto manúic begór ói, becá-becí garí gúra, gór-duar, rasta ókkol báñgi giyé dé yiánolla buliyóna muúmikká Pakistan Prime Minister Shehbaz Shorifor torfóttun US dollar 45 miliyon, Pakistanor tiañ 10 biliyonor uore foijjonto hókumot loiyóna miliyóna faní banor zoriya luksán óiye dé ítararé lagatar modé hána fina dé oinno dabai cútor uore modot gorí zaibou buliyó Pakistan hókumotor torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyóna. Faní banor zoriya becá-becí luksán óiye dé cóor ínor nam óiye dé éçe bútore Singha Haiba dé Bulistan hóde zaga ínor modé becá-becí luksán óiye dé yiánor fúañtiyóna intarneconal torfóttiyó modot gorí zaibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye dé Pakistan report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.